Jimatu in pag-iyanun maulid ini, subay na napuas in two atawa three century pag-iyanun. Hati niya, napuas na in 200 katahun. Simud na siya pa 400 katahun. Sabab, duun ha ini laung niya, أول من أحدثه بالقاهرة. Hawnu timagna' in pagmaulud? Timagna' in pagmaulud ha pagtawagun Al-Qahira, ha Cairo, Egypt. Duun siya timagna', ha hula' Cairo. Laung niya, أول من أحدثه بالقاهرة المعز لدين الله الفاطمي سنة 362. In panagnaan nagpaawn sin pagmaulud duun ha hula' Egypt, ha Cairo, sin ini in ngan niya hi Mu'izzu Lidinillah. Hati niya amu in nakura', nahinang nakura', ubus nila biya' imatu ha Roman, nagbunu', nakawa' nila in independence, nakawa' dayng ha Rome, sabab in namamarinta duun ha Egypt yan sin ini, kuwan, Christian. Sabab duun ha yan hi pag-iyanun Napoleon Bonaparte ha ini Egypt, ha Cairo. Iban yan duun ha ni dayang-dayang Cleopatra, duun ha Egypt. Bihan. Na, duun ha yaun, biya' sin unu baha' giyablaan in hula' Egypt, bang maabut na in Christmas. Sabab, mag-celebrate sila duun, ha lawm sin hula' yan. Na, nahinang man sila, sila na in namarinta, hisiyu in namarinta ini, amuna in pag-iyanun Shia Fatimiyya. So, biya' kita sin biyaytaan, in nagpanagnaan sin pagmaulud, Shia Fatimiyya. Shia Fatimiyya. Bukun siya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Shia Fatimiyya in nagtagna'. Duun ha yan. Na, duun ha yaun laung ta, biyayta' katu' sin in sarayaw-rayaw jaman waktu, amura in waktu amin 200 katahun nakauna, dayng ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na simud na duun ha ini sabab timagna' siya sin tahun 262. So, 262 ini, andu' kailu, in Imam Abu Hanifa, nawapat sin 100 kayman, biya' kita sin biyaytaan, na awn in pagmaulud, in Imam Abu Hanifa, 212 tahun na ha lawm sin kubul, ampa na awn in pagmaulud. Na bang awn mag-ini, imiyan laung niya, in kami magmamaulud in madhab namu' hi Imam Abu Hanifa, na yadtu hambuuk kabatalan yadtu, hambuuk kaputingan, bukun bunnal. Bihan. Na in hikaruwa niya, dayng duun haun, dayng ha manga a'imma, hi Imam Malik, Ibnu Anas, Ibni Malik, Ibni Abi Amir, Ibni Umar. In hi Imam Malik, anak hi Anas ibnu Malik, in Anas ibnu Malik ini, bukun amin sahabat. Bukun amin sahabat. Sabab, in hi Anas ibnu Malik, anak sin sahabat. Dugaing in amin ini Malik. Imam Malik ibnu Anas, amin sahaba sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In ini, anak sin sahabat. In ngan sin ama' niya hi Abi Amir ibn Umar. Na, in hi Imam Malik, piyag-anak siya sin tahun 93. Nawapat siya sin tahun 179. Na manjari, naawn in pagmaulud sin tahun 262, bang bihayadtu in Imam Malik, naawn in pagmaulud, yadtu na siya ha lawm sin pakuburan niya 182 katahun. So, mattan-mattan way siya tuud nakalamud sin parkala' pagmaulud ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wayruun. Na mawn kita pa hikatu. Imam Shafi'i, rahimahullah. In Imam Shafi'i, piyag-anak siya ha waktu kawapat isab sin tahun kawapat kan Imam Abu Hanifa. Piyag-anak siya ha tahun 100, in Imam Abu Hanifa nawapat sin tahun 100. Manjari, nawapat in Imam Shafi'i ha tahun 204. 204. Na, pagka 204, na awn in pagmaulud sin tahun 362, bang bihadtu in Imam Shafi'i, 158 tahun ha lawm sin kubul ampa naawn in pagmaulud. Na manjari awn pagkarungugan ta laung niya, in kami ini madhab sin Imam Shafi'i, hangkan na kami ini magmamaulud. Subhanallah, hambuuk kaputingan dakula'. Sambil awn pa hadis, kiyarihil kāku', sin panagnaan ku kauwi' mari pa hula'. Diyuhal kāku'. Laung niya tuwan, yari in dalil, sin in Imam Shafi'i, madhab namu', iban Imam Shafi'i, hangkan na kami magmaulud. Yari laung niya in hadis. Unu in hadis? In hadis puting. Bihaini in basahan niya. من أنفق درهما في مولد البشير النذير فكأنما أنفق مثل أحد ذهبا. رواه الإمام الشافعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم. In hadis laung niya, hisiyu-siyu in makapagnapaka ha waktu sin pagmaulud, ha magpakukuyag, iban sin magpaaanib, hati maksud niya Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' siya sin nakapagnapaka, biya' sin laggu' sin bud Uhud. In timbangan niya, sin karayawan. Na hisiyu in naghadis yadtu? Bang mu hikadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, way puunan niya. Sab muna-muna, bang mu hikadtu kan Imam Shafi'i, ay kaw na, 158 tahun na siya ha lawm sin kubul. Manjari nakariwayat pa siya sin hadis yadtu. Unu, nabuhi' siya magbalik, nakaguwa' mari pa dunya, namayta', pasal kiyalupahan niya. Atawa bang siya wala' na nakaguwa' mari. Awn nakasud pa lawm sin kubul niya kimawa' sin hadis yadtu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Karna' makainu-inu in manga parkala' ini. In asal-asal, amuin makatayma' kita sin hidayat sin Allahu Ta'ala, dumayaw in pag-agama ta, dumayaw in pag-ibadat ta, pasal kimukugdan in hinang ta, mahinang sabab sin pagmulkaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magputing kita. Labi-labi na hipanghimuting ta in Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' sa kaula-ula nakapaghadis siya, sin way siya nakapaghadis. Hambuuk makabuga'. Hambuuk makabuga'. Amu ini, manga kataw-taymanghuran. Na sabab yadtu in nagdihil kāku' andu' kailu, na nakasayu tuwan, sin amin yadtu, laung niya, "Unnal kaw tuwan." Sin bihadtu hati. Na in kita ini tau awam. Na hangkan na tuwan, subay tuud kita mag-ingat. Sabab bang kita di' mag-ingat, sin ini sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin baran ta in mag-amal, isa-isa ta maghinang sin piyandaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bang kita mangagad-ngagad na hadja. Bang in kiyaagaran ta batal, batal da in katu'. Hati niya nagpasamba kita. Na hambuuk yadtu, laung ta dayn ha manga kalaungan, ampa wajib. In biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pag-ingat, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Piyardu sin Allahu Ta'ala in pag-ingat. Sabab duun kita makatilas sin batal iban sin kimugdan bang kita nakapangadji'. Biya' na sin yadtu. Na, damikkiyan laung ta, kahinapusan imam, amuna in Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, piyag-anak siya sin tahun 164, murid sin Imam Malik, laung niya, nawapat in Ahmad ibn Hanbal sin tahun 241 Hijriya. Na awn in pagmaulud sin tahun 262, bang bihayadtu in Imam Ahmad ibn Hanbal, timagna' in pagmaulud, in siya 121 tahun na ha lawm sin kubul. Bihan. Na bang bihayadtu, in nag-iyan laung niya, bang awn nag-iyan, hangkan siya magmaulud pasal in madhab niya, madhab sin Ahmad ibn Hanbal, andu' kailu, hambuuk yadtu kalaungan, dakula'. Amu yadtu in dayng ha manga subay natu' hatihun, subay natu' patudjuhun in parkala'. Mari kita pa kitab piyagkawaan ta ini, amuna in tiya'lif laung ta hi Doktor Izzat Ali Atiyah, laung niya, ha tahun ini 262, pagtagna' sin pagmaulud. ودام الاحتفال به إلى أن أبطله الأفضل أمير الجيوش بدر الجمال سنة 488. Laung niya, puas dayng ha pagtagna' yadtu, timuy in ini pagmaulud ha hula' Egypt. Bihan. Sahingga laung niya, biyatal sin amuin nakura' sin sundalu, pagtawagun Al-Fadl Badrul Al-Jamali. Laung niya sin tahun 488. Hati niya nahundung siya. Wayruun na mag-ihtipal ha hula' Egypt. Pasal sin nakura' sin sundalu yadtu in laung ta naglaang. Sumagawa', puas sin tahun yadtu laung niya, ha waktu sin ini pagnakura' yaun, ha waktu sin bukun na hi Mu'izzu lidinillah in nakura'. Pagtawagun laung niya Al-Musta'la Billah. Manjari duun na yaun, kiyagantian man hi Musta'la Billah, bihan, hati niya, in nakaganti kaniya anak niya, duun ha yaun, amu in ngan niya Al-Amir bi Ahkamillah, kiyabalik na isab in pagmaulud. Kaunu timagna', tahun 495. So, kira-kira laung ta, 7 tahun himundung ha paglaang yadtu, nakabalik sin tahun 495, sampay pa waktu natu' na ini wala' na miyugtu' in pagmaulud. Na manjari, in yan, singuran na sin katan in manga ini, piyalingkat na in kabtangan, limag na dalil, sin wayruun dalil. Sabab, bang dalil ha lawm sin Qur'an, hadis, wayruun kabaakan. Sabab, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' nangdaaki, wala' hinang sin puas dayn kaniya. Bat bang laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini, bat in amuin hinang yaun, bat awn kapaiddahan dakula', muna-muna hinangun niya sin baran niya. Bang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinangun niya. Iban bang ini sawpama marayaw, hikarayaw katu' in yaun, biya' na sin kabtangan pagkarungugan ta, na in manga kasahabatan di' nila yan lupasun. Biya' na sin bihaun, mataud kabtangan pagkarungugan ta, in bihan, bat ini, in nagbayta' biha ini, manga tau ini, mataud in panghati laung ta, yaun kanila in ilmu' katan. Sa' sumagawa' manga kataw-taymanghuran, misan pa in kaawnan ha jaman natu' ini, in pagiyanun alim, nagbichara ha tungud sin parkala' ini. Bat laung ta nakakawa' siya, misan manga kawhaan doctoral degree ha pag-agama. Di' pa sila makaatu ha manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pamaugbug sin sila di' kaatuhan. Sabab, isa-isa hadji hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu.